Feria secunda, infra ebdomadam duodevicessimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti Evangeli, secundum Ateum. In illo tempore, cum audiset Iesus mortem Ioannis Baptiste, secesit inde in navicula, in locum desertum seorsum et cum audisem turbe secutes unt eum pedestres de civitatibus. Et exiens, vidit turba multam, et misertus est eorum, et curavit languidos eorum. Vespere autem facto, acceserunt ad eum discipuli dicentes, desertus est locus, et ora iam preterit, dimite turbas ut euntes in castella, eman civi escas. Iesus autem dixit eis, Non avent necese ire, date ilis vos manducare. Ili autem dicunt ei, Non avemus ic, nisi quinque panes et duos pices, cui ait, aferte illos mici uc. Et cum iusise turbas discumbere supra fenum, acceptis quinque panibus et duobus piscibus, Aspiciens in celum benedixit et fregit, et dedit discipulis panes, discipuli autem turbis. Ed manduca verunt omnes et saturatisunt, et tulerunt reliquias fragmentorum duodecim cofinos plenos. Manducantium autem fuit numerus fere quinquemilia virorum, exceptis mulieribus et parvulis. Verbum Domini En aquel tiempo, al enterarse Jesús de la muerte de Juan el Bautista, se marchó de allí en barca a un sitio tranquilo y apartado. Al saberlo la gente lo siguió por tierra desde los pueblos. Al desembarcar, vio Jesús el gentío, le dio lástima y curó a los enfermos. Como se hizo tarde, se acercaron los discípulos a decirle, Estamos en despoblado y es muy tarde. Despide a la multitud para que vayan a las aldeas y se compren de comer. Jesús les replicó: No hace falta que vayan, dadles vosotros de comer. Ellos le replicaron: Si aquí no tenemos más que cinco panes y dos peces. Les dijo: Traédmelos. Mandó a la gente que se recostara en la hierba y tomando los cinco panes y los dos peces, Alzó la mirada al cielo, pronunció la bendición, partió los panes y se los dio a los discípulos. Los discípulos se los dieron a la gente. Comieron todos hasta quedar satisfechos y recogieron doce cestos llenos de sobras. Comieron unos cinco mil hombres, sin contar mujeres y niños. Palabra del Señor. Accusas de hoi Iesus anechoresen eceithen en ploio eis eremontopon catidien. Cai acusantes hoi ochloi, ecoluthes an auto petzee apo ton poleon. Cai exelthon eiden polyun ochlon, cai esplagniste epautois, cai etherapeusentus arrostus auton. οψίας δε γενομένες, προσέλθον αυτό χοημάθετά οι λέγοντες, έρεμος εστίν χωτόπος, καί είχε χώρα έδε παρέλθεν, απόλυσον ούν τους όχλους, χίνα άπελθόντες εις τάς σκόμας, αγοράσος ειν χέ αυτό βρώματα. Ο δε Ιησούς είπεν αυτοίς, εις, έχουσιν άπελθέιν δότε αυτο εις φαγέιν. φαγέιν. Χωίδε αυτο, ούκ έχωμεν χώδε έι με πέντε άρτους καί δύο ηχθίας. Χώδε είπεν, φέρετε μου ει χώδε αυτούς. Καί κελεύσας τους όχλους, ανακληθέναι επί του χόρτου, λαβών τους πέντε άρτους καί τους δύο ηχθίας, Αναβλέψας εις τον ουρανόν ευλόγεσεν, καὶ κλάσας έδωκεν τοις μάθεταις τους άρτους, οἬ δε μάθεται τοις οχλοίς καὶ έφαγον πάντες καὶ εχορτάσθεσαν, καὶ έραν το περισσεύον των κλασμάτων δώδεκα κοφίνους πλερείς. Hoides, de esan andres josei en taquisilioi horis gunaikon kai paidion ho logos tu kyriu dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino deo gratias